Parlamentu Nasionál husu governu atu hadi'a protokolu Estadu liuhusi fó kapasitasaun ba kada ministériu. Deputada Maria Barreto Gorumali levanta asuntu ne'e iha plenária kuarta-feira, loron 20 fulan Marsu ne'e katak, governu presiza toma atensaun ba asuntu protokolu Estadu nian, liuliu husi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, ne'ebé durante ne'e sempre mosu fallansu barak. Gorumali nota fallansu hirak ne'e bainhira partisipa serimónia iha selebrasaun Loron Mundiál Feto nian, loron 8 fulan Marsu ne'e, iha ne'ebé la tau prioridade ba bainaka sira iha serimónia refere. Kuatru, kintu, governu konstitusionál, mai sestu, ita haree sei la'o, ita dehan katak ida-ne'e protokolu Estadu duni. Maibé depois mai husi ne'e, até ke to'o nonu governu, ita haree ita-nia protokolu Estadu ne'e hanesan problema boot. I ha'u nota loloos mak ida iha komemorasaun 8 de Março, loron internasionál ba feto. Ida-ne'e akontese fallansu boot ne'ebé maka ha'u bele dehan katak fallansu ne'e mai kedas husi Ministériu Negósius Estranjeiru ne'ebé maka na'in responsabilidade ba iha protokolu ne'e rasik. Tanba wainhira komemorasaun loron feto internasionál iha ne'ebá, bainaka hotu-hotu, tantu deputadu sira, no mós korpu diplomátiku sira hotu partisipa iha ne'ebá. I Sua Exelénsia Señór Prezidente tuir loos ba iha ne'ebá atu mensajen, maibé ba iha ne'ebá la tuir protokolu ne'ebé mak iha. I Sua Exelénsia bá fali vizita feira, depois fila nonook, i bainaka sira tuur iha ne'ebá, hein hela to'o 6 horas, no fim la mosu. Inklui mós membrus governu sira, liuliu mak ida konvida, sai, ida konvida bainaka sira ba iha ne'ebá, husik hela nonook i fila nonook. I ida-ne'e ha'u haree katak protokolu ida ne'ebé mak sériu i ita presiza atu hadi'a ba oin, tanba ita iha bainaka korpu diplomátiku sira ne'ebé maka husi nasaun avansadu, sira protokolu ida ne'ebé di'ak, se haree fallansu hanesan ne'e, sira bele hamnasa iha laran, hamnasa ita, maibé sira la hatudu. I mais Tanba ne'e nia rekomenda ba governu presiza halo kapasitasaun ou treinamentu ruma ba protokolu Estadu nian, liuliu ba kada ministériu hotu, inklui kria lei ida kona-ba asuntu ne'e, nune'e labele akontese tan fallansu hanesan iha futuru. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa dehan, governu liuhusi Konsellu Ministru aprezenta ona asuntu ne'e, oinsá mak bele adianta fali proposta de lei ne'ebé kaduka ona iha Parlamentu Nasionál. Nune'e koordena hela iha meza Parlamentu Nasionál bele iha inisiativa hodi avansa liuhusi projetu de lei husi Parlamentu, no Ministériu tutela bele koopera atu oinsá mak bele fó andamentu ba kontinuasaun lei protokolu Estadu nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.